Hello, buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo daaih mv qiex gapv-zaaix hei, yie mv qiex zong gorx mv qiex. Yie oix ziux dien bun mbuo muoz-doic caux yie mbuo mangc gaax oc. Yie mv qiex gapv-zaaix hei ninh se fu deix nor naaic nyutc oc. Jangv daaih daauh nzunc. Mv deix se ninh mbuo yaac maaih jiex nyiuv maaih jiex zuih haic. Deix se 3块两个。 3块两个。 还有一个呢？ 一个多少钱？ 6块。 6块。哦。Mv zeiz, yie zinh dorng hoqc gorngv, hoqc gorngv kaaix waac. 2块。1块。 2块啊，2钱啊，10钱啊。 10钱。 Maiv nyanc se mv maaih oc. Ndau se lui-houx. Lui-houx nzueic gorx. Naaiv oc. Naaiv zong gorx dorngx ni naaiv. Beiv duqv mangc duqv zien maiv zien oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc duqv zien nor mbuo zanc nor like bie oc, bie hiuv duqv oc. Naaiv, hitv zinh dorngx yiem zong gorx nyei dorngx oc mienh muoz. Yiem zong gorx nyei dorngx naaiv. Haaix dauh mbuo maiv gaengh daaih qiex nor mbuo daaih. Mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo tiex share norm video daaih bun camv mienh muoz mangc oc. Deix se yietc kaaix wuov zong gorx mienh. Hnangv deix lai beiv duqv mangc duqv zien maiv zien. Wuov dauh, dauh se Yie Naanh mienh beiv. Yie Naanh ga'zeiv. Buatc yie niaa. Mbuo mangc mangc oc, yie ganh mingh lorz dorng mangc yaauc deix. Yie ganh mingh. Yie ganh mingh ziux dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv dorngx se hei oc, gapv-jaaix hei. Hnangv wuov, hnangv yietc hlaax nyieqc ninh mbuo kuaai buo hnoi, yiem saeng-faam, ziepc faam taux 20 faam. Deix buo norm hnoi, buo norm hnoi faam se dongh naaiv norm hei ninh mbuo kuaai, maaih mienh camv haic nyei. Ndau se maaih ganh nie haic maaih wuov. 特卖，特卖，全场大特卖，样样18元，一律18元，通通18元。本店所有男女士夹克、衬衣、T恤、马甲、西裤、休闲裤、牛仔系列，全部特价销售。品种齐，款式新，质量好，价格低，样样18元，一律18元，通通18元。我们极限让利，我们无限诱惑，我们疯狂特卖，我们真诚回报，样样18元，一律18元，通通18元，让您心动的价格，令您心动的款式，一定让您买 Haaix nyungc zungv dongh wuov yietc norm qaqv, 10 8 kuaaiv. Haaix nyungc zungv dongh wuov yietc norm qaqv hnangv. Zong gorx nyei cie naaiv. Ndau se ninh mbuo nyanc hopv nyei dorngx. Faaux kamx cie oc. Hauv kungx zuqc duqv se ndeic zong zoux faanh aac. Hauv kungx zuqc duqv se ndeic fai zoux deix, 不是便宜，便宜的他们就同开了。 件件29元，本批产品品种多，颜色全，做工精细，面料高档。走过路过的朋友，请过来看一看，瞧一瞧，不买不要紧，看看也欢迎。本店服装现价只卖29元，全部29元，一律29元，全部29元，一律29元，29元买一件，29元。顾客朋友们，好机会不多，千万不要错过，谢谢你们光临。 本店欢迎新老选购。祝好心情。尊敬的顾客朋友们，你们好。尊敬的新老顾客，大家好！告诉大家一个特大的喜讯。本店新款服装全面上市。本店新款服装全面上市，全以全市最低价销售，全场服装、衬衫、T恤衫、裤子等，现价只卖29元，一律29元，29元，29元，29元买一件，一件只卖29元。本店服装都以超低价销售，现价只卖29元，全场一律29元，件件29元。本批多，颜色全，做工精细，面料高档，走过路过的朋友，请过来。 Ndau se haaix nyungc zungv, ndau wuov nzueic. 衬衣、T恤、马甲、西裤、休闲裤、牛仔系列全部特价销售，品种齐，款式新，质量好，价格低，样样18元，一律18元，18元，分级限量价廉，不怕不识货，就怕货比货。付时间新如意的商品，花样繁多，质量上乘，样样20元，20元一样。 Haaix lauh zungv haiz ninh mbuo nyei waac. 18元起价，每双只卖18元起价，每样只卖18元起价，一律只卖18元起价， 18元， 18元起价。现价格已完全突破极限，现价格已完全突破极限。心动，心动，让您心动的价格。 Mv deix se 18 kuaaiv. Dorh naaiv norm dorngx. Mv deix se nzaaux nqorngv. Nzaaux nqorngv nyei ga'naaiv ndau. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Yie ziux hnangv nor deix, laengz zingh mienh.